Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub tim 14 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021, hnub no hnub kev hlub ntiaj teb na, tiam sis mas phooj ywg coob coob leej coob tus ces kuj yuav mus noj mus haus na. Tiam sis mas peb cov nyiam nyuj no ces peb tuaj mus saib nyuj na. Kuv rov qab coj nej sawv daws tuaj saib kuv pab nyuj na. Kuv yog pab nyuj kaum choj los yog pab nyuj nom tuam na, ua ib txwm nrau muaj koob nrau npe ntawd los. Tus nej pom kiag ntawm no yog tus nyuj kub zuag na, uas yog tij laug Yawm Vaj tus nyuj kub zuag, uas tij laug Yawm Vaj tau muab coj los tso rau kuv txiv wb tso taw, pub rau wb tso taw rau ntawm qhov thaj chaw no na. Yog ib tug nyuj uas zoo thiab peb ib txwm pom nrau muaj koob nrau npe yav tag dhau los na. Cov niam nyuj, nyuj kaum choj yom, tab sis mas lub caij no zaub kuj tuag tas lawm na, zaub tuag tas lawm, lub caij ntuj qhua zaub tuag tsuag tas lawm ces kuj cov niam nyuj kuj laus na, laus lawm, kuj tsis zoo nkauj pes tsawg lawm, tab sis mas tsis ntev no zaub tshiab los yeej rov qab mam thiaj rov qab rog na, tus twg yog tus kuj yuag yuag lawm na, tsis hais leej twg li yom, no yeej yuag ib yam nkaus na. Tag nrho pab no muaj li 100 tawm tus na, 120 tawm tus, cov loj tus loj tus me tib si yom. Tab sis mas cov no nws yog ib xuaj na, ib xuaj kuj tseem mus noj zaub lawm, ib xuaj no nyob rau tshav sab nram ub lawm yom. Ces thiaj li ntawd na, kuv tso ib tug maum zoo zoo tim no rau nej saib na, ob tug no ob tug zoo tshaj plaws kiag na. Tus no ib tug maum xyuas yom, ib tug maum xyuas na, maum xyuas na, tab tom xya ib zaj na, xya ib zaj yom, kuj zoo na tus no, dub yom, zoo tiag cov no ces tim ib hlo no kub na. Tus pem no ib tug maum nyuj xya peb pom na, xya peb pom kiag lawm, kuj zoo no, kuj tsis tsa tshuab vos, tab tom xya tus thib peb hauv no na, xya ob pom lawm, tus no tus thib peb na, tus nyob no yog me nyuam nyuj kub zuag ntawd na. Los rau cov nplawg ntias luaj no, cov no yog me nyuam nyuj kub zuag tag nrho cov no. Tus no yog tus nyuj zaj dawb tus ntxhais yom, nyuj zaj dawb tus ntxhais na, yog ib tug kub zoo kawg kiag thiab, xya pom ob pom na. Tus me me nyuam nyuj kub zuag yom, yog pom thib ob yog ib tug xyuas na, kub zoo tas siab nrho li. Cov no puav leej yog me nyuam nyuj kub zuag yom, cov no me nyuam nyuj kub zuag na. Cov no tus daj tus dawb tus dub kuj muaj, tus nyuj kub zuag no cov me nyuam feem ntau nws loj zus ces nws dub zus na. Loj zus ces nws dub lawm feem coob yom, cov niam daj daj tab sis mas loj zus ces dub zus lawm. Tus no kuj yog ib tug kub zoo kawg kiag tus no, mos mos ab xwb na, tus no ntshe ob lub hlis xwb na, kub tshwm kiag li no na. Cov no ces kub ces ntev xwb xwb li na cov no. Yim pob ntseg muaj, yim hauv pliaj muaj na, yim nrab qaum muaj tib si yom. Plaub zoo tiag tiag na, plaub ntev ntev na. Tus nyuj kub zuag no cov me nyuam dub tsawm tsawv yom, rau tus nyuj kub zuag no yog thaum nws rog rog lawm muab tso yuav luag dub dab tsawm tsawv na. Coob coob tus ces tsom tsis laib ntau na, tsom mus tsom los tsom cov qub xwb yom. Tus no kuj ib tug xyuas nyuj uas tus nyuj zaj dawb cov xyuas cov ntxhais no kub zoo tiag thiab. Kub ces zoo kawg kiag. Tus no yog cais tus nyuj naj khaum na, yuav tshov rau, yuav xya rau thaum lub sij hawm cog liaj tas ntawd me ntsis na. Thawj thawj pom ntawd na, tsis tau xya yom, tab tom yuav xya xwb. Tus no kuj yog ib tug niam nyuj uas kub zoo kawg kiag na, tus no nkaug nkaug cov muab txiav kub lawm yom. Cov me nyuam no zoo nkauj tiag tiag, cov me nyuam no tsis paub yog tus niam tus twg na, tab sis mas kub zoo tiag tiag lawm cov no, nyuj kub zuag lawm. Tus no muaj ob lub yiv nram tas tus no yom, kub zoo tas tas tus no na. Tus no kuj yog ib tug thiab, nyuj kub zuag thiab kub zoo tiag tiag na cov no na. Kub zoo ntshe kuv mus tsom cov me nyuam nyuj rau nej saib rau na, kuv mam tsom cov niam yom. Tsom cov me nyuam kom tag, tus no ib tug nyuj kub zuag, kub ces zoo tiag tiag, cov no ces muaj hnub nyoog li 4 hlis na. Kub ntev mus no na, cov no ces kuv hais rau nej tias qhov txawj thiab qhov nrau kuv tsis kav lav pab kas na, tab qhov kub zoo xwb ces lav pab kas 100, 1000 percent kiag na, zoo xwb xwb na. Tus no los kub zoo xwb xwb na, cov no ces lav pab kas 1000 percent hais tias zoo li na, 100 twb tsis 1000 xwb na. Tus no na, tus no kuj ib tug nyuj kub zuag kub zoo kawg kiag thiab yom, tab sis mas yog muab rau tus tij laug uas yog tus tswv zos los yog tus nais npab nyob rau peb lub zos no na, nws kuj tuaj vam khom txog ces muab rau nws lawm. Cov no puav leej yog tag nrho na cov no. Tus dub dub no cov no me nyuam nyuj qaum ntuj na, cov dub dab no me nyuam nyuj qaum ntuj. Cov no kuj me nyuam nyuj qaum ntuj mas loj loj na, cov no loj loj kub tsis tshua ntev na, nrog nws txiv kub tsis tshua ntev ces nws kub tsis tshua ntev pes tsawg. Ob tug pem no, tsom nej saib coob coob tus ces tsom tsis tas na, thov sawv daws zam lub txim pub na, tsom li cas los sawv daws zam lub txim pub na. Ob tug no yog ob tug xyuas na, ob tug xyuas, ob tug xyuas me nyuam nyuj kub zuag na. Kub tshwm kiag no na, kub tshwm tas lawm, cov xyuas xws li peb paub yom, yog tus twg yog xyuas kub yeej tshwm qeeb zog na, tus twg yog txiv kub yeej tshwm ntev zog. Tiam sis mas cov no ces loj los ces yeej zoo li cov niam no na, kub yeej zoo theem qhab no na. No, cov no cov xyuas nyuj zaj dawb yog phaum xu thaib yom, phaum no na, zaj dawb phaum xu thaib na. Tus tom no kuj yog ib tug nyuj kub zuag thiab na. Nws niam loj loj no na. Cov no kub ntev xwb xwb, yog ib tug xyuas sub no, tus no na yog ib tug xyuas. Tab sis mas nws yug ncaj thaum ob hnub los los nyuam txiv na, yog tus txiv loj kawg kiag yom. Tab nws yug ncaj thaum lub caij los los nag ntawd ces ua nws liam txwv tag na. Ob hnub thaum los ob peb kob nag thaum 30 ntawd yom, los nag loj loj ntawd na ces cov xyuas nyuj zaj dawb yom. Kuv yuav mus tsom cov me nyuam kub zuag nej saib na. Tus no kuj yog ib tug xyuas nyuj kub zuag thiab na. Liab liab yom, nws niam kub ntev ntev thiab na, kub tshwm kiag lawm tus no na. Kub tshwm kiag lawm. Cov luaj li no kub, nws niam tus no na, nws niam na, nws niam tus no kiag na. Kub ntev ntev no na. Cov no xyuas me nyuam nyuj kub zuag yom, kub tshwm na. Kub tshwm kiag su su no, thaij plaub kub ntev ntev ces tsis pom plaub kub xwb na. Kub ntev xwb xwb na yom. Tus no kuj yog me nyuam nyuj kub zuag thiab yom. Tus no loj na, tus no yog cov hlob hlob yom, 5 hlis kub loj npaum tus nyuj kub zuag na tus no. Kub ces loj tiag tiag, kub pham phoob xwb no. Nws niam tus tom no, nws niam na. Kub tsuab tsuab no yom. Coj mus saib ntxiv na. Tus no kuj ib tug nyuj kub zuag thiab, tus no tus xyuas yom. Kub ntev tas siab nrho, tus no tsis niam yog tus twg lawm tsis cuj lawm. Cov nyuj kub zuag thaum me liab liab tab sis mas loj zus ces zoo nkaus nws dub nyem nyoog dub nyem nyoog na yom no yom. Mus saib rau, mus kev xyov puas zoo na. Tus no thiab no yog ib tug me nyuam nyuj kub zuag thiab, kub zoo kawg thiab no, kub tshwm kiag thiab. Tab mas tsis paub niam na, coob coob tus tsis paub niam na. Tus no yog ib tug xyuas yom. Tus no ib tug heev, me nyuam nyuj kub zuag thiab na, tus no kub ntev tiag tiag tus no. Tus no kub ntev tus no. Kub ntev kawg thiab, plaub kub ntev ntev ces tsis pom kub tus no. Tus no kub tshwm me me, kub ntev li ib nyuam yag tes na, tab sis mas plaub kub ntev dhau ces tsis pom na. Nws niam tus no, nws niam muab cov nyuj kub, nws niam no noob nyuj kub zoo na, noob nyuj zaj dawb cov ntxhais yom. Tus no tus niam yug tij laug Lis Lauj, tus muab ib tug nyuj zaj dawb kub zoo tij laug Lis Lauj na. Tus niam no na, kub lam luv luv xwb tab muab me nyuam kub zoo tas tas na. Saib ntxiv cov pem no. Cov no kuj yog cov me nyuam nyuj kub zuag thiab na. Nyuj kub zuag yom, kub tshwm ntev kawg lawm tus no. Cov no tsis yog na, cov no nyuj qaum ntuj lawm, cov no loj, nyuj qaum ntuj na, cov pa cov loj zog no. Cov me nyuj kub zuag, cov loj nyuj qaum ntuj na. Tus no kuj ib tug nyuj kub zuag thiab tus no. Kub zoo tas tas pas thawj laws xwb tus no. Kub zoo kawg na, kub tshwm kiag ntawd na, tshwm kiag dub dub ntawd lawm yom. Kub zoo zoo, nws niam tus mus dub dub loj loj tom no na. Niam tus no. Kawg li. Ob tug no yog si na, ob tug no. Ob tug no kub zoo tas tas, kub mas loj tiag tiag. Nyuj kub zuag mas kub pas thawj laws no thiab nyuj kub zuag. Kub ces pas thawj laws loj tiag tiag lawm. Cov no yog si na, cov tseem me yom, tseem mob mob ab xwb. Mob liab xwb cov no. Thaij no nej saib na.